Helo, Tegwen dwi am fy ail flwyddyn yn astudio yn Prifysgol Bangor a chroeso i JMJ. Dere mewn Rod y draed lan ac ar drws Rwy ar tan lan Weda pan bai I ni ma dim ond un wain Dere mewn Stedda lawr Ti moyn disied Sut mae stafell yn edrych fel ydych chi'n cerdded mewn? Mae yna ensuite yr ochr fyma, dyn ni'n lwcus iawn i gael ensuite yn JMJ. Just un bach wet room fan hyn efo cawod a toilet. Wedyn, gen ni wardrobe bach yn fan hyn, digon o le i stwff pawb. Fel yna, a mae yna mirror bach yn dod efo y wardrobe hefyd. Ond dwi di mynd allan heddiw a prynu mirror full length jyst achos mae'n handi i gael pan dych chi'n cael yn barod i mynd allan efo ffrindiau felly. Hwn di un o hoff dafna stafell fi, gennau lwyth o luniau o flwyddyn cynta a llunio adra hefyd. Gennau ticedi o gigs dwi wedi bod i, gennau ticed plain fan fyna hefyd. Poster o gwyl neithiwr eisiau i mis Ionawr. So dwi'n lyfio'r dan yma stafell fi efo atgofion fi gyd ar y peth. Wedyn wrth dod lawr, mae pob stafell efo units fel yma. Dwi wedi iwsio hwn ar gyfer mwy o dillad, gyda jumperi fi yn fyna. Wedyn gyda'i colir fi a planhigyn bach yma fyd. A yna, os ti'n dod draw i'r desg, mae'r desg yn eitha fawr i fod yn onest. A just edrycha ar y view. Fedrwch chi weld hir Bangor jyst fyna a wedyn y menaid i hwnna a dwi jyst yn lyfio faint dych chi'n gallu gweld allan o stafell yma. Dyn ni mor lwcus ar llawr saith. Wedyn gyda ni desg jyst ar bwys gwely ni. Dwi tueddol o gadw stwff fatha llyfr dwi'n darllen ar y funud a tissues, jyst pob dim dych chi angen fatha short notice. Jyst yn haws i gafel yn fyna o'r gwely. Wedyn yma uwchben y gwely gennau wyth o lyfrau, gen i planhigyn arall, bach o alcohol, jyst i gael hwyl efo'r fflat. A wedyn gennau print yma ges i yn Buenos Aires pan nes i Patagonia yr Urdd. A dwi jyst yn meddwl bod hynny'n edrych mor neis. Jyst i lenwi'r lle ar y wal. Wedyn dod lawr at y gwely, jyst gwely single dio, neis o comfy. Yr unig peth ti angen pan ti yn uni bod yn os di gwely. So weithiau dwi'n eistedd yn gwely a wneud gwaith neu weithiau ai at y desg, jyst dibynnu ar diwrnod. So Ti moyn disied Sna ti moyn i Be disied gegin yn edrych fel pan ydych chi'n cerdded mewn. Dwi'n lyfio bod yna bwrdd masif lle mae pawb yn gallu eistedd bita efo'n gilydd. Mae'n neud iddo fflat teimlo'n rili gymdeithasol. Dyn ni hefyd yn cael cwpwrdd yr un silff yn y fridge a'r freezer un hun a hefyd dror. A wedyn, dyn ni wedi dod â toasty machines hefyd achos mae toasties yn essential student food felly, so ni'n argymell i chi dod â toasty machine efo chi i uni. Ond na'r peth gorau am gegin llawr saith yn JMJ ydy'r views amazing dyn ni'n gael o'r gegin. Pan mae'r tywydd yn lyflu a dyn ni'n gallu eistedd bita gweld y machlyd, mae'n just insane. A fedrwch chi gweld Menai Bridge draw fyna hefyd. Lush. Mewn blwyddyn arferol, dyn ni hefyd yn cael defnyddio stafell cyffredin, so dyna lle mae practice core yn digwydd. Mae Llywys JMJ yn trefnu party punch, sef digwyddiadau cymdeithasol, a hefyd mae yna teledu lle dyn ni'n cael gwylio Netflix arno. Ond dyma di JMJ. Mae cymuned JMJ yn rhywbeth sy'n mor agos at cael achos mae freshers a ail flwyddyn yn byw efo'n gilydd.
gilydd yn yr un adeilad. So mae really yn wneud yn siŵr bod cymuned Cymraeg y Mangor yn really agos. A o'n i'n lyfio pan o'n i'n ffresio cael siarad efo'r ail flwyddyn a mynd i fflatio nhw am panad a falle. So mae mor neis just i gael cymdeithasu efo flynyddoedd eraill, nid just pobl sy'n fflat chi.